Pokkerimängijal külas on saade, kus kohvi laua taga saavad kokku kireva elusaatusega inimesed, et muljetada inimeseks olemise võludest ja valudest läbi külalise elu keertkäikude, karjäärivalikute, õnnestumiste kui ka ebaõnnestumiste. Nelja silma vestluses on reegleid vaid üks. Bluffida ei tohi ja räägime nii ausalt kui oskame. Saate toob teieni meelelahutusportaal Win.ee. Tere õhtust, kallid vaatajad! Pühapäev on käes ja see otse loomulikult tähendab seda, et pokkeri mängijal on kõige olulisem päev, eks tema hakkab täna pokkerit mängima, aga enne seda ammutab ta inspiratsiooni enda toredatelt sõpradelt, keda on siis tee peal kohatud ja täna on meil külaliseks Uudo Sepp, tere tulemast! Tere tulemast! Mul on tohutult hea meel, et sa täna siia tulid, esiteks sellepärast, et ma näen, et sul ei ole teekond siia lihtne olnud. Sul tegelikult on ühes jalas jalanõu, aga teises jalas on sokk. Ma võin näidata ka, ühes jalanõus on siis Air Force, millega ma kukkusin selle jala katki. räägi sellest ära, ma tean, et sa võtsid aastavahetuse, nagu ma aru saan, võtsidki vastu täiesti aiglavoodist. Kuidas see õnnetu lugu sinu, kui nüüd juhtus? Eks ta oligi rohkem selline nagu põnev lugu, mida... Aastate pärast saad veel naerides rääkida, praegu nii põnev ei ole, sellepärast, et praegu nii lõpus ei ole. Eesti laulu proovid ja kõik sellised asjad, aga juhtus see nõnda, et täpselt enne aastavahetust pidime mina veel linna halli ja mõtlesin, et uueks aastaks peaks olema maja korras, peab prügi välja viima. Õige. Ja siis viisin prügi välja ja järsku prügikasti kõrval libisesin ühe jalaga ja teise jalaga üritasin päästa ja siis teine jalg jäi kuidagi keha alla nii nagu õnnetult, et murtsin kaks konti, nii et nüüd mul on kaks plaati alas ja... Reaalselt pandigi ja plaadid pandi sinna ja kaua sa nüüd pead sellega olema? Kas sa Eesti laulu finaalis siis kavatsed ka kipsiga esineda või pääsed sellest lahti? No põhimõtteliselt kolmandal jaanvaril oli siis operatsioon, kui need plaadid pandi jalga ja nüüd 14. anti prognoos, millal ma võin siis selle kipsi ära võtta, et siis peab nagu ortoosiga edasi minema. Mm-hmm. Ja ka loodetavasti saab siis mingi jalga potsatada Eesti laulu nii-öelda esinemise ajaks. No loodame, ega sul lihtne ei saa olema, kes siis meie vaatajatest ei peaks teadma. Ma ei tea, kes on kivi all elanud või koopas, siis Uudo Sepp tõepoolest tegu on laulja, aga Eesti otsib superstari 7. hooaja võitja ning lisaks siis selle aasta Eesti laulu finalist. No ootasid sa Eesti laulud seda finaali kohta ka või kui suures ootused sul olid selle loo suhtes? Kui ta valmis sai, sa teadsid, et see nüüd ongi see ja sellega me purjetame kuni Eurovisioonini välja. Ma olin sellel ajal Ameerikas, kui see lugu minuni jõudis, nagu esimesed versioonid. Mm-hmm. Ja siis juba esimesed korrad juba nagu täiega tohutult meeldis. Et Säära Murreiga, nii-öelda siis minu tuue partner, kellega koos me laulsime, tema saatis mulle esimese versiooni sellest laulust, kui ta tegi seda gitarriga. Ja siis ma mõtlesin juba, et okei, sellest tuleb midagi nagu tohutult võimast. Kas Säära oli siis see, kes selle laulu kirjutas ja valmis tegi või tutvusta natuke selle laulu tekke tagamaid ka? Üles ehitus on siis laulu kirjutamisel nõnda, et Liis Hainla tegi esimese versiooni, kes on siis tegelikult Tartus pärit. Mm-hmm. Siis Joel Sundqvist on siis Rootsist pärit, kellega nad ühendasid käe ja kirjutasid seda laulu edasi. Siis nad saatsid selle esimese versiooni mulle. Siis sealt ma ütlesin, et jah, mulle väga meeldib. Nädala pärast saatis juba Säära enda versiooni. Säära nad leidsid ka kuskilt Eestist esinemas. Mm-hmm. Ehk siis Liisi sõbrannad läksid Säära juurde ja ütlesid, meil on sulle üks hea laul, kas sa tahaksid kaasa lüüa selles? Ja siis kuidagi nõnda sattus ka meie sugune nagu koostöö kokku. Ehk siis kõik on nagu nii hästi nagu valanud kokku, et ma isegi... No see on nagu kerge kasino võit. Kerge jackpot, siin kohe küsitakse ka, et esimene vaataja küsimus oli, et tere Uudo, kas sinu lugu võitmata on kirjutatud sinu pokkeri kogemustest? Kas peab paika, oled sa üldse kunagi, puudutame korra seda pokkeri teema, oled sa mänginud kunagi kaarte ka või mitte, kuna meil selline kanal on, kus mulle isiklikult meeldib väga mängida või hakkan sind õpetama? Noh, selles suhtes õpetus alati tuleks kasuks, et ma mäletan, enne USA-d oli siis selline ka mingisugune üritus, pokker üritus, kus kutsuti mind kohale ja mul oli täpselt see periood, kus ma pidin USA lennupiletid ostma. Mm-hmm. Läksin sinna kohale pokkeri lauas, jäin vist midagi 17. või midagi sellist, siis sain
esimesed 500 eurot. Mm-hmm. Siis ma mõtlesin, et oh, nüüd on õige aeg koju minna, aga siis need paari töötajad olid selle, et Udo, meil on siin üks 10-eurone lipik, proovid neid slotti ja masinaid ka. No nii, ja kas juhtus kõige hullem asi, mis juhtud saab esimest korda kasiinasse sattunud inimesega? No juhtus kõige hullem asi, et panin viimast korda 2.50 sisse. Ma veel läksin töötajate juurde ja ütlesin, ma ei oska seda kasutada, et oskata aidata. Ja siis täpselt nõnda läkski, et kolm või kaks korda nad vajutasid, siis ma vajutasin kaks viimast korda ja viimase korraga tuli 50 korda vist või mingi suke. Igatahes 1200 läksin sealt koju. Kule, aga selles mõttes kõige targem asi, mis sa teha saad, sellega ongi koju minna ja mitte kunagi tagasi minna. Ja, aga samas tegelikuses jällegi eks ta ole ka lõbus meelelahutus on. Ja, kas sa oled esinemas, on siit kutsutud esinema ka näiteks parkkasiinosse või kusagile Hiltonisse? Või, kus juures mingi tuleviku plaan on et võib natukene, juhtud, et juhus. Et seal esined ka. Meil Eesti meistrivõistlused pokeris varsti tulemas, et võibolla siis me teame, et Udo on juba enam-vähem käpp sees. Et, saab paar võitmatut laulu teha. Saab paar võitmatut. Vaata, kui hästi võikski olla selle hümn, eks ole. Ja. Aga sa rääkisid sellest USA-st. Kus see idee sul tuli USA-sse minna ja mis sa tegid seal? Idee tuli siis lihtsalt ennast arendada. Et ma tollel ajal otsisin tohutult ise ennast, et aru saada, mis teeb õnnelikuks ja nii edasi. Et just hakkas ülikool ka läbi saama. Ma õppisin suhtekorraldust Tallinna ülikoolist. Nii, siis... Ja täpselt enne, kui ma USA-sse läksin, jõudsin ära lõpetada ülikooli, et ma ei ole jõudnudki lõpuaktusele. Aga... Ma mäletan, ma käisin seal lõpuaktusele, ei näinud sind tõesti. Mind ei olnud, jah. Ma olin Ameerikas sellel ajal, vaatasin kurbade silmadega aktust. Tegelikult ma käisin ukselt uksele raamatuid müümas. Yeah. Et proovisin selle olukorraga ära. Ja... Tohutud väljakutsev asi tundub see olevat. Et ma ei tea, kui lihtsalt selline asi sulle... tuli või räägi sellest, et minna esiteks võõral maal seda teha, aga üldse ennast nii avada, et nüüd ma lähen ja natukene surun ennast teistele peale või saad aru, mis, et see ei olegi tegelikult kerge asi, mida teha müüjana, rääkimata siis ostjana. Ega ei ole, jah, selles suhtes, kui ma olen terve elu selline olnud, kes nagu väga ennast peale ei taha suruda, kelle regi vaata. Ja see olukord oli täpselt selline, et ma suve jooksul nägin üle 3000 erineva peo, või nagu sellise, nagu perekonna ja seal nagu tekis selline vahe, et kes on õnnelik, kes on kurb ja nagu mis suused probleemid üldse inimestel elus on ja siis tekiski selline nagu tunne, et nagu mitte miski ei loe nii kaua, kui sa leiad selle enda elu õnne üles, vaata, mis teeb sinna, nagu selleks rahulikuks, sa tead, et siis kui noh, põhimõtteliselt on asjad, siis kui sa selle saad, siis sa oled õnnelik, et noh, selles suhtes kõige lähedamale ma jõudsingi sellele, et peab ise endaga rahu tegema. Ja see teekond seal USA's ja läbi võibolla siis ebamugavasse olukorda paremini viisin sellele lähemale. Kas sa viisin sinna kohale ka, kas sa praegu tunned, et sa oled selles kohas elus, kus sa oledki õnnelik ja rahul ja tead täpselt, kuhu suunas minna? Või sa veel otsid? Jah, ma tean täpselt, kuhu minna ja see on alati jätkata muusikaga, et mis tahes ka ette ei tuleks. Mm-hmm. Et see on kogu aeg mul südames olnud alates sellest hetkest saadik, kui me vaatasime veel perega, ma olin siuke väike jupats, vaatasime perega Superstari saateid ja siis isa ütles, noh, millal sa selle siis kinni paned, siis noh, muidugi isal nagu lootus ei olnud, ta lihtsalt viskas naljaga õhkusele, aga mina olin seal telekees, ma lähen. Räägime siis sellest ajast ka natuke, kui sa olid väike jupats, vanad sa laulmisega üldse tegelema hakkasid, kas sa olid see laps, kes juba kooli ajal käis erinevatel võistlustel, võibolla isegi lasteajas või millal sa avastasid selle enda jaoks? Koorides küll käisin, aga laulda ma siis ei oskanud, et koolis ka meil ei oskanud väga laulda, aga mul oli selline tore muusika õpetaja, kes kogu aeg haaras sabast kinni ja ütles, diktsioon paik, mul oli diktsiooniga mingi räige jama, sest üks kord ma sain kiigega vastu nägu. Mis asja? Lähtis saatel sisse. Jah, et ega see lapsepõlv kerge ei ole. Saaremaal puude all kasvad, vaata, et ei ole neid tehnika sead neid käes ja siis peab enda põnevuse leidma. Aga siis sai diktsiooni paika ja kogu aeg sealt nagu hakkas asi edasi arenema, et... Jah, ma ütleks, et mingi hetk ma sain aru, et okay, võibolla tõesti ma oskan laulda. Et enne seda ma tundsin, et ma nagu, ma ei tea, võibolla nii hästi ei saa hakkama sellega, aga jällegi
Harjuta. Kui superstaari perega vaatasite, siis kas see oli kolmas hoek, kui teile Virja tuli? Või, ma just mõtlesin, kas see saare kommuuni tunnetus ja kaasa elamine, kas sul on meeles, kuidas sa teile Virjale ka kaasa elasid? Või ma eeldan, et terve saarema, nagu ta sulle kaasa elas, elasid ka teilele seal kaasa selles saates sama lõbuselt? Seal saates ma kusjuures ei mäleta seda nii hästi. Et mäletan Ott Leplandi hooaega, mäletan Taukari hooaega, Rändvee, kui see Elina Born seal teiseks jäi. Mm-hmm. Et need olid nagu tõesti, noh, alati tulid mingid teatud inimesed välja seal. Yeah. Nagu tädi oli räige toetaja Rasmus Rändveel, ütles, tema peab võitma, temas saab kuulus laulja, ta on Eesti üks tugevamaid asju, mida ta on enda elus näinud just sellise asjaga, noh, see hääle, tooniga, kõikiga mm-hmm. sellega. Et ongi nagu mingis hetkes, mingis momentis tekivad need favoriidid välja jällegi. No, absoluutselt, absoluutselt. Ja. Ma hiljuti just siin mõned meie saatevaatajatega vaidlesin sellest Superstari saatest. Ma mõtlesin, et ma ikka väga palju on see saade meie kultuuriloole juurde annud artiste ja kui sa mõtled, vaatad tänapäevalgi, kes praegu raadiotest domineerivad, no on ikkagi seal Superstari saatest suur ports välja kasvanud, sina kaasa arvatud. Ja. Aga Rändveega üldiselt on naljakas, et tõesti ta on hullult palju väga hea hääl, tohutud potentsiaali, aga kuidagi temal see karjäär nagu niimoodi väga nagu lendu ei läinud, aga jõuab veel muidugi minna. Sama teema muidugi Jana Kasega, kes teise hooaja võitis, et temal samamoodi ju, et ei tõusnud see nii suurelt õhku, aga ülejäänud kõik võitjad, teised kolmandad, neljandad, viiendad kohad, kes iganes on ju seal ikkagi panevad hullu. Ja isegi 7. kohalt võib siia pokkerimängija saatesse tulla. Täpselt. Saateühiks yeah. näiteks. Aga laulmisega sa hakkasid siis juba lapsesaadik tegelema. Kas sa mingi pilli ka mängisid? Ma mängisin gitarri, alustasin siis. Muusika koolis oli esimene pill. Mingi muusika kool tuli meile kooli ja siis läksin trompetit õppima. Sellepärast see oli nagu selline tore pill. Nagu mehi need fanfaarid kõlavad, siis astab nagu kuningas sisse. Et siis läksin kuidagi viiuli peale vahepeal ja siis mul vend, nagu tänu sellele, et mu vend õppis tšellot ja tal oli, või noh, on siia maani nii palju tohutud talenti selles, et ta siia maani mängib ja käib orkestrisaalides üle Euroopa, et venna üle mul on küll tohutu nagu selline uhkus sees, et ta saavutab midagi sellist. Ja tšellist siis täielikult. Tšellist. On ta sul vanem vend või noorem vend? Noorem vend. Noorem vend. Ja. Kas ta on sul ainukene või suures perekonnas sa pärit oled? Õde on ka. Õde vend ja sina ja sa oled siis kõige vanem või keskmine? Keskmine, täpselt. Keskmine. Keskmise, no mina samamoodi, mul on ka õde ja vend. Mm. Vend on noorem, õde on vanem ja mina olen see keskmine. Kas sinul on ka niimoodi? Ma küsin kohe sult ära. Otse ka. Et nagu vend ja õde on juba enda päranduse kätte saanud, aga mingil põhjusel on sind ära unustatud. Vaid kuidas ma siis ütlen, et oled sa kuidagi jäänud kurat, mul on sõike tunne, et siin on vähe järsemad südame valud sul selle küsimusega ei tule välja. On sul see keskmise lapse sündroom ka samamoodi, et oled tundsid, et sul on nagu tähelepanu rohkem vaja ja võibolla see on kuidagi viinud sind ka sinna Superstari saatesse, et sellepärast sinna läksid seda tähelepanu otsima, sellepärast et keskmise lapsena sa võibolla said seda natukene vähem kui vanem või noorem. See oli liiga spetsiifiline küsimus, nagu ausalt. Aga ma ei tea, nagu, ma ütleks küll, et võibolla asja oli rohkem selles, et ma tahtsin ongi nõnda võibolla. Ma tahtsin tõestada kõige rohkem muidugi ise endale, et ma saan hakkama. Ja muidugi ka teistele, kes ütlesid, et ma ei saa hakkama. Et see, kas neid oli üldse? Jah. Oli, jah. Neid on igal pool. Ja seda küll, absoluutselt. Et, kui kiirelt sa selle ära õppisid, et interneti kommentaare ei tasu lugeda? Või loed siia nii aega, et kuidas sul sellega, kui tervelt sa, elutervelt sa suhtud kriitikasse üldiselt? Ma tulin, enne Superstari tulin Saaremalt kõige sinisimsema poisina üldse, ma uskusin, et maailmas on kõik ilus ja tore ja kena ja siis Superstar mingis mõttes oli nagu selline, et ma hakkasin neid kommentaare lugema, ma olin nagu iga kommentaari peal, ma ei tea, kas te olete neid Office saate, et vaatan, seal on see Andy, kes ka hakkab kuulsaks saama, ta oli nagu, väga hea kommentaar, järgmine, väga hea kommentaar, siis järgmine on mingi ülihalb kommentaar. Sassja! Ja siis ma vaatasin neid alguses nõnda läbi ja siis mingi hetk ma tegin endaga nagu rahu, et okei, no
ei ole mulle, vahet ei ole. Las need kommentaarid olla. No, absoluutselt ja no eks see ongi, et vana hea, las koerad auguvad, karavan läheb ikkagi edasi. Ja, aga see tegelikkuses ega ta on lihtsam öelda kui teha. Me kõik inimesed teavad seda, et kriitika tegelikult ka vajalik, sellepärast, et artist üldiselt võiks olla... No, väga vähe on sellised artiste, ma võib-olla sina ja Taukar tulete meelde, kes tõesti no, meeldivad enamikele või peaaegu ütleme, et siis kõigile. Aga artistile tegelikuses ei ole tegelikult minu arvates kõige halvem omadus olla ka natukene polaarne, et kas sind palavalt armastatakse või öeldakse, et tema mul üldse ei meeldi, see tekitab. See on tuli hingelusus, mis tegelikult tekitab inimestes, et jah, sellest nagu, jah, ma käisin... ülikoolis õppimas suhtekorraldust ja enamasti need tulihingelised inimesed toetavad rohkem kui need, kes on nagu sellised, et ta on tubli, ta on tore, vaata, mulle meeldib. Aga noh, mul ei ole nagu sellist tunnet, et ma tahaksin täiesti nagu võidelda või nõnda, et muidugi tulihingelisust mingis mõttes mulle tekitati peale Superstar saated, kuidagi kuskilt tekisid need memed. Igasugused memed, nagu kuskil oli siuke meme, et mingi prügikotid olid, kõik mustad prügikotid, kuldne prügikott oli keskel ja siis öeldi, et kui Uudo Sepp oleks prügi. ja, nagu igasugused tuli sealt, nagu see oli nii äge, mingis mõttes ma ise, nagu siia maanil loen, et Facebookis vist on veel olemas need Uudo Sepp või Uudo Sepp meemid. Eraldi leht on lausa, et Uudo Sepp meemid. Uudo Sepp meemid. Okei, okay. Kas sa on endiselt aktiivne? Oled sa seda jälginud ka? Ma ei ole vaadanud, aga ma aegajalt scrollin sealt läbi vaatan, et ikka väga geniaalselt. Aegajalt võiks kuulda tulla ikka küll, ja ma kujutan ette absoluutselt. Sa rääkisid, kirjeldasid enda lapsepõlve, just enne seda Superstari hooaega, võib-olla lapse ja nooruspõlve, sest sa tulid Sinise Imsena ja mingil määral natuke see Superstar, ma ei tea, kuidas ma siis ütlen, rikkus su ära või siis nagu avas silmad sellele, et ei olegi maailm, ei olegi maailm võib-olla ainult läbi lõhki ja, aga kas oli siis lapsepõlve, oli siis ainult läbi lõhki hea ja Saarema mändide vahel ja selline hästi rahulik või kirjelda enda lapsepõlve natukene? Ma ütleks, et lapsepõlves, no hea, eks see on ka täpselt selline üles-alla mäng kogu aeg käis, aga pigem nagu Saarema elu oli nagu rahulik ja mõnus, et mis oligi töö eest sai süüa ja nagu need tavaliselt lapsepõlved on, et enam süüa ei saa, kui kivid on laotud või mingid sukseid asju oli kogu aeg vaata. Et aga... Kas selline elu kasvatas sinus nagu mingisugust distsipliini ka või austustöö vastu? Nagu ma just mõtlen, et väga vähe on inimesi, kes on sellises seisus, nagu nad Eestis on ja siis on nõus minema humblima ennast, et kas või raamatuid müüma. Et inimestel on tihti peale egoga probleeme ja austustöö vastu kaob ära eriti, kui on võimalik lihtsamat lahendust leida. Et kas sa arvad, et seda tuleneb sellest lapsepõlvest sellest, et enda süüa ei saa kui kivid raed? No, see on kindlasti sealt, et mulle tegelikult kättega meeldib tohutult asju teha. Lapsepõlves tegin puutööd hästi palju, et ema isa käisid kuskil puutöö koolis ja siis ma tegin nende kodutöid järjest. Et reisin asju, siis vahepeal sattusin ka ukste, akende, treppide tehasesse tööle. Et puutööd on hästi palju saadud tehtud. Vanad sa tööle hakkasid siis juba konkreetselt sellist kätega tööd tegema? Olid sa siis juba täitsa juba põnnist peale või ikkagi No kui jaksisin asju tassida, siis juba lükati tämbrid kätte ja nüüd hakkame valama siis uue maja fundamenti. Lahe, kuidagi äge mõelda sellele. Sa kirjeldad seda. Aga ei soovita, sest et see rikkus natuke mu selja ära. Seda küll muidugi sellepärast tavaliselt rasked tööd lastele ei antagi. Et juba mõnel on selja, kas või raske koolikoti kandmisest on elu lõpuni, ma ei tea, õlad viltu või mis igas. Üks ämber oli 10 kilo ja siis paned neid järjest. Siis valasime segu ja siis nii me ehitasime siis sõrve endale villatööstuse, et seal nüüd mul ema isa töötavad villatööstuses, teevad siis lambavõljast lõnga ja eks paljusid asju sai tegelikult üles ehitatud. Aga kas te pättust ka tegite lapsena? Ma mõtlen sõpradega, et kuidas need mängud olid? Kas te pigem ehitasite onni, käisite autoga sõitmas kuskil põllu peal või ja täpselt nii oligi? Ja, täpselt nõnd oli. kõlab nagu vinge lapsepõlve. Siis vanas olid, kui sa Tallinnasse Superstari katsetele tulid lõpuks? See oli 2023. Ei oota. Mida Eelmine aasta. 2008. Ei oota. Ma olen täiesti nagu läinud.
2018 pidi olema see. 2018, ehk siis 6 aastat tagasi, eks ole? 6 aastat tagasi. Aegle, jah, 6 aastat tagasi. Kui ma eksis, olid siis 21, eks ole? Ja. Või noh, võibolla katsetajal siis 20, said 21. Ja, täpselt. Ja kas sa kolisid siis tänu saatele siis kohe Tallinnasse? Kas sa olid varem Tallinnasse, noh, ma eeldan, käinud kindlasti, aga elanud ka? No selles suhtes, et käinud ainult nõnda, et seal ostukeskuses ja tagasi. Mm-hmm. Et väga nagu tihedamalt Tallinna reisusid nõnda ei olnud, aga jah, tollel hetkel see oli nagu tohutu suur elumuudatus, et sa lähed ühest kohast teise. No muidugi Superstar oli hea nagu platform, et siis olidki 2 kuud elasime selle hotellis mm-hmm. nii kaua, kus vaade sai läbi. Ja siis oligi mu esimene nii-öelda nagu selline, ma ei oskagi öelda, nagu Tallinna elu hakkas pihta. Et muidugi, noh, jah, nüüd kui mulle meelde tuleb, siis muidugi on Soomes ka tehtud tööd ja nõnda, et aga nagu päriselt nagu elatud ei olegi Tallinnas või Saaremalt kuskilt väljaspool. Et jah, tööd on erinevad tehtud. Soomes käsin lavasid ehitamas näiteks. Mm. Ja no. Elektritööd ka, aga see on... Ühesõnaga, kui selles mõttes, et ikkagi oma kätega tööd ja sellised ehitamine näiteks ei ole sulle kunagi probleem, ma eeldan siis, kui sa selliste asjadega hakkama saaks. Minul oleks näiteks, no mina olen täpselt selline tüüpiline nisanäpp, kes nagu anna mul midagi. Nisana täielik, et aamrit ma käes ei suuda või noh, jaksa hoida, ega naelale pihta ei saa, ma kardan. Aga noh, siis tuleb leida muud lahendused ja teod või siis selgeks õppida mingid asjad. Aga oli sul keegi Tallinnas, kes su... Ma mõtlen, mitte võibolla oma tiiva alla võttis, aga kellega sul oli hea, sa tundsid kohe, et temaga on hea seda linna avastada, koos minna. Ja kas see oli keegi superstari saate finalistides siis, kellega te nagu kohe hea klapp tekis? Et sa nii üksi seal ei tunneks ennast? Jah, noh, selles suhtes meil hakkaski pihta Maikeniga koos mingisugune nagu selline eraldi superstari klub ka tegelikult, kus kõik superstarid olid sees. Hakkasime harjutama laulmist, tegema neid harjutusi edasi, et need ei vajuks ära kuskile. Sest peale Superstari no, hääl oli ikka väga väsinud ja siis me pidime taastama seda terve aasta. Mul oli nõnda, et hääl põhimõtteliselt üldse ei kandnudki. Et seda oli nagu hästi raske tagasi saada. Aga tollel ajal ma kutsusin Ukareda ühel proovis. Carlos Ukareda, kes on samamoodi Eesti Laulu finaalis. On. Ja kutsusin talle, et kuule, et mul on üks Jack Daniels kodus. Et tuled sa, teeme väikse pro time ja siis teeme muusikat. Ja siis sealt hakkasime Ukaredaga suhtlema, et Superstari ajal polegi nii palju suhelnud ja siis sain Ukareda sõpradega tuttavaks ja siis seal tekis nagu nii-öelda see Tallinna grupp, kellega ma hakkasin suhtlema rohkem. Aga nüüd Superstari ajal, nagu jah, kohe peale Superstari, ma läksin sõprade juurde, et kohe üürikorterit Tallinnasse ei võtnud. Ja need olid nüüd need sõbrad, kes siis põhimõtteliselt ma töötasin ennem Saaremal siis põldude peal. Ja loomadega ja asjadega ja siis see selle nii-öelda mehe õde elas Tallinnas koos enda mehega. Yeah, kõik on ühendatud. Yeah, ja just. Ja siis ma kolisin nende juurde mõneks ajaks ja eks nad on Tallinnas igat pidi mind välja aitnud ka. Nendel on Tallinnas mingisugune parra judo klubi. Mm-hmm. Ja nad antsid mulle need kargud ka nii, et aitäh teile. Siin on kleeps ka peal veel. Oh, kui tore. Et nad on hästi palju välja aidanud. No kift kuulda, et on sellised inimesed ümber ja head inimesed su ümber tunduvad olevat. Ma küsin korra üks random küsimuse ja siis ma lähen nagu normaalse teemaga. Okay. Sa rääkisid, et sa oled loomadega töötanud. Sa oled kunagi lehma kunstlikult viljastanud ka? Lehma? Ei ole kus juures. ei ole. See tundub mingisugune asi, mis mulle kohe pähe tuleb, kui ma mõtlen loomadega töötamise. Jah, meil on pigem nagu need, et lehmad viljastavad ise, et nii suurt... Ja need on vist rohkem lautade teema, ma arvan. Mm-hmm. Meil oli nagu vabapidamisel need loomad, kes on mul kodus ja kes on siis seal nii-öelda seal sõbratalus, kelle juures ma töötasin. Okei, okay. Aga nüüd nagu normaalsusesse... Aga kitse olen lüpsnud. Oled kitse lüpsnud ja kas sa oled ise teinud kitse juustu ka või seda piima töödelnud? Noh, ema tegi. Mm-hmm. Et hästi nii palju, et mul lõpuks hakkas kitse piimast väga paha, et nüüd ma kitse juustu üldse ei talu. See tihti peale kipub olema, kui sul on nagu ligipääs millelegi heale väga palju, siis see viskab koppa ette lõpuks. Ja. Sa tõid välja, et Maiken tegi selle gruppi. Kas, mis sa arvad, kui suurt rolli mängis Maiken selles, et sa saate ära võitsid? Kui palju ta sinu potentsiaali jõudis avada selle paari kuuga, palju te tööd tegite ja mis rolli sa Maikenile enda hääle kujundamise osas ise omastaksid? Maikeniga töö oligi nagu selline, et kui me pidime laulu välja valima ja siis ta õpetas meie häält selle laulu ümber nagu töötama.
et vahest olid nagu sellised rasked noote ja no, muidugi sellised asju ka, aga tore oli näha seda, et Maiken ka oli hästi nagu selline neutraalne kõigi suhtes. Mm-hmm. Et ükskõik, kes nagu ei tulnud, et meil oli 10 finalisti ja noh, lisaks ka neid teisi ka, kes olid enne finaali, et ta alati nagu oli selline, et kes lihtsalt aitas, et ei olnud nagu sellist, et sa võidad ära vaata, et, mm-hmm. et nagu pigem oli nagu... Pooli ei võtnud. Jah, et pigem oli nagu lihtsalt ainult abi ja siia maani, kui igakord näeme, siis muidugi kallistame, et see on nagu ägedaks sõpruseks jäänud. Seda on rõõm kuulda. Aga ma just mõtlesin korra veel, jään sinna teema juurde kinni, et Maikeni puhul, et kas sa tundsid, et sellest abist on ka palju kasu? Ja üldse võib-olla hääle õpetaja, et võib-olla ava seda mm-hmm. Laulja seda telgitagust, kui palju ta vaeva peab nägema enda häälega, et tööd tegema selle najal, sa ütlesid, et sa pidid aasta aega hääl taastus vahepeal. Mm-hmm. Ehk siis tegelikult see hääle mehhanismi korras hoid on tegelikult päris karm vaev, eriti kui sa käid palju kontserte andmas ja sinult oodatakse hästi palju. Mm-hmm. Kas sa praegu ka võtad mingisugust häälekoolitust? On sul mingisugune õpetaja, kellega sa tööd teed või sa oled mingid trikid ise selgeks õppinud ja tegeled ise? Nüüd Eesti Lauluga on meil abiks Itaka Maria, mm-hmm. kellega koos siis Saaraga koos teeme neid hääleharjutusi ja kuidas nagu häält õiges kohas hoid. Et see mängib hästi palju asju rolli, kui sa nagu laulad. Et esimene muidugi on see enesekindlus. Et kui enesekindlus puudub, siis kaob ära see tugi, vaata, millega sa toetad seda häält, et sul hääl välja tuleb ja siis see hakkab kõik värisema ja siis nagu lava peal mitte midagi välja ei tule tänu sellele. Et muidugi jah, peab seesmiselt hästi enesekindel ka olema, kui sa nagu jah, tahad päriselt hästi laulda nõnda nagu plaadi pealt tuleks. Uh-huh. Et aga jah, hääle korras hoid, eks see olenebki ka sellest, et kui tuttavad su laulud on, et muidugi jah, kui sa nagu igapäevaselt harjutad, mis ma ütleksin, et mis tasemel ma nagu ei oleks, et sa võtad lihtsalt mingi suvalise laulu ette ja oskad selle nagu nipsust laulda, nõnda, et mingisuguseid vigasid ja asju ei tule, et kuuled ja laulad, siis sellel tasemel ma veel ei ole, aga jah, paar kord harjutamist siis tuleb nagu ilusti välja, et jah, ma ei oskagi midagi öelda. Ei, absoluutselt. Palju sa bände teinud oled üldse, kui üldse? Kas kooli ajal bändi ka tegid? Jah, meil oli kooli ajal selline bänd nimega, mis asi see oli? The Habit. The Habit? Jah, The Habit. Nii. Ja see oli selline punk rock bänd. Oi kõva. Juba meeldib. Et, noh, tegite kavereid või enda mussi? Me tegime kavereid ja üks hetk, kus juures tulime mingi Saarema bändide festivalil Saarema parimaks bändiks ka. Et, wow. Et sellega joppas, jah. Et aga me olimegi täpselt sellised rockarid olid koos ja põhimõtteliselt ma olin nagu muidugi hästi nagu selline tagasihoidlik kuidagi seal, noh, et oleks võinud rockida rohkem, aga elustiil oli rockarik, et yeah. läksime sinna bändiruumi ja bändiruum oli koolis ja siis oli täpselt samamoodi, et jah, koristaja astus sisse, siis passi venal oli liitrine balloon džinni kõrval ja järsku nagu koristaja on ka nii alla andnud elus, et ütleb, et ma tulen tagasi, kool läheb kinni kohe. Teil oli koristaja, ma räägin sulle korra ühe enda loom. Ma tegin samamoodi kooli ajal, tegin bändi nimi oli Uhbo. Ja tegime ka punk rocki ja no, samasumoodi kavereid veitsa võib-olla üritasime midagi lõbistada, aga noh, lõpuks oli see, et saaks tundida ajal bändiruumis hängida ja midagi tehis. Meil oli vabariigi aastapäev ja meil oli pudel viina. Ossi. Ja siis me samamoodi siis lahendasime seda ja meil astas sisse direktor. Vaatas, et me joome samal ajal pitsam püsti. Päris lugu. Ma ütlen, mis koolis see oli. Kõik teavad nii kui nii. Ei tohi. Aga no, nii kui nii, seda direktorit enam ei ole seal. Praegune selle kooli direktor oli sellel ajal huvijuht, kes siis meile selle bändi ruumi andis. Võtame seal viina, siis see direktor tuleb sisse, vaatab, ütleb, head vabariigi aastapäeva. Ja paneb ukse kinni ja läheb ära. Ei, siis bändi ruumid, see on nagu mingi life hack, et kui sa seda teed, siis sulle on natukene rohkem lubatud. Need vennad peavad elama. Ja need vennad peavad elama, plus nad hoolitsevad tegelikult ka selle eest, et kui koolil on mingi üritus, siis saab selle bändi võib-olla esinema kutsuda ja kõik on natuke õnnelikumad. Meil oli ka täpselt samamoodi, mingisugune üritus oli siis kohe nõnda, et
teie esinega, aga no, Antti laulud ette, sest punkro laulud need ei läinud. See päris ei lähe peale ja mingi õhtustel üritustel me saime vähemalt oma asju ka teha, aga üldiselt kooli üritustel siis natuke teistmoodi. Meil oli külalis, ma ei tea, kas sa tead Karin E. Jessica Kostlat või olete ma ka kokku puutunud. Väga kuttav nimi. Laulja ja ajakirjanik siis, eks ole. Ja tema siis tuli ka meile nagu külalis esinejaks sinna bändi. Ja siis pidime nagu, noh, kool läks puhkusele ja pidime mingisuguse kooli uue hümni seal siis välja mõtlema. Ensime katuse kontserti, saad sa nagu võimast. Katuse kontserti? Jaa, no nagu kooli katuse kontserti, tehnika sinna, rahvas välja ja äge, noh. Aga mis ma tahtsin, kuhu ma selle bändi jutuga lõpuks jõuda tahtsin, kas sul esiteks, kas sul nendest bändi liikmetest keegi siiamaani mussi ka teeb või on edu saavutanud sellega või et sina oled ainukene, kes sellest esiaksest bändist muusika peale edasi? Jaa, selles suhtes, et trummarit, ma ei tea. Nüüd passimängija on kuskil maailmas DJ, et käib kuskil erinevates kohtades esinemas, et ta on rohkem nagu selline, no hipilikuks läks ära lõpuks natukene, aga väga head muusikat teeb selles suhtes. Ja siis nüüd see, kes mängis gitarri, temast on saanud nüüd üks Eesti parimaid helimehi. Et ja käib ka täpselt samamoodi just muusikauhindadel tegi heli ja nii edasi, et väga, väga tip-top. Väga lahe ja muusika väga aitab. Seda on gift kuulda, et isegi kui ise lähevad võib-olla teed ühiselt käsi käes ei jätku, siis ikkagi teised samamoodi mõned jääd nagu pilku peal hoidma sellele. Superstari saate, siin oli üks vaataja küsimus vahetul, ma küsin selle ka, ma lähen korra veel sinna Superstari saate peale. Kui see saade läbi sai, siis sul anti auhinna raha, mis teil oli see 10 000 eurot, kui ma eksi? Mul oli ainukesena ja mul ei olnud. Mul ainukesena ei olnud seda raha. Eks siis sina, sinu hooajal ainsena ei saanud peitu raha või? Ainuke, sina seitsmes hooaeg. Kuidas ma ei teanud seda? Õnne number 7. Ja ma ei saanud raha. See on küll õnnetu lugu. Muidugi ma sain lennupiletid, aga nagu ma ei ole jõudnud neid nii väga kasutada, et käisimegi Kiievis. Oota lennupiletid, räägi sellest, siis mis anti võimalus siis reisida mingisugune kindel arv kordi, palju tahad üks kuu. No see oligi terve aasta, ainult minule. Ma oleks saanud üksi lennata kuskile, aga iga kord ma pidin siis sõbrale ka pileti välja tegema, et saaks tulla. Et käisimegi Kiievis, käisime Rootsis, Splitis, Horvaatias ja kõik oligi. Rohkem nagu väga ei olegi käinud. Kas Split on puhkuskohana mõnus? Väga. On jah. Ma ei ole seal ise käinud, aga viimasel ajal ma natukene siin orbiidil, et äkki peaks kui Euroopasse puhkama minna, siis võibolla sinna Splitti siis soovitada sõnaga. Jah. Me käisime ekstürkuga seal veel. Võtsime rolleri. Ja siis veisi järgi kuidagi üritasime sinna piiri peale saada, kus on sõda, sest noh, ei ole põnev ainult. Ja siis, noh, see oli minu idee natukene ka. Ikka see seiklusimu on sinust päris palju sees, ma kujutan ette. Hästi palju ja siis lõpuks see veis kuidagi juhendas meid põllu peale kuskile ja mingi vend kuskil tee peal karjus ka. Ma mõtlesin, et sellepärast, et tahtis meile peksa anda, aga sellepärast, et me läheksime otsem põllu peale sõitsime. Yeah. Järsku nagu täiega hüppab ja vaatame seda veisiks. Siin peab ju tee olema, järsku saab tee otsa. Ja siis vaatame ees, nagu tagasi ka ei julge minna, sest see vend karjus ju meidee peale seal. Yeah. Tagasi läksime üle kivi aia, lükkasime selle rolleri kuidagi sealt. Päris! Tee peale edasi, et me nägime, et seal kohe lähedal oli tee ja see on nagu äge mälestus. Aga jah, rannad tohutult mõnused, et siis kui Kui sa puhkad, kas sa pigem oledki selline, kes tahaks seigelda, ma ei tea, suusatada, matkata või sa tahad nautida arhitektuuri, muuseume või sa tahad peisitada basseini ääres või rannas või kuidas või mida sa eelistad ise? Seigelda, matkata ja meri. Seigelda, matkata ja meri. Ja no, mul on nagu alati lapsepõlves saadik selline kalaharrastus küllegi jäänud. Saarlane ikkagi, see on mere ääres ikkagi meri ümbritsenud kogu elu, siis see jääb armsaks, eks ole? Käid kalal, haugil, paned võrgud sisse. No võrgud on siiamaani, me iga kord kui Saaremaal käisime, lükkume võrgud sisse, et siin oktoobriga paiku saab lõhet ja see on nagu väga hea. Ja siis no, suvel saab tavaliselt haugi ja sellist asja. Et kas sa USA's ookeani äärde ka sattusid või kus osariigis olid üldse? USA's me läksime nüüd Nashville, seal oli nädalaega siis nii-öelda müügikool, siis läksime Utahisse raamatuid müüma ja peale seda me läksime Sin Citysse.
Nii, ma kujutan ette, Utah ja Vegas pole väga kaugel üksteisest. Läksime autoga. Või Nevada. Aga, aga siis ma kujutan ette, nad on kultuurilised äärmiselt erinevad kohad. Utah tuntud kui ikkagi mormooni pealin ja selline traditsiooniliste vaadetega. Kirjelda Utah elus mulle, see tundub päris põnev. On ta siis väga erinev või? Jaa, kusjuures seal on linnad ka jagatud nii-öelda nagu steikideks, ehk siis nagu hästi nii-öelda mormoonide keskkond, ehk siis üks kirik ja siis seal on jagatud nagu linnaala, et kuhu kirikus siis need inimesed käivad. Siis on järgmine kirik, siis see on jagatud, siis need mingi kolm kirikut kokku, siis on see üks ala. Ehk siis põhimõtteliselt kõik on nagu nii jagatud, et terve see mormooni jutt ongi selles, et keegi põgenikud tulid siis Utahisse ja siis alustasid seal enda linna. Ja kõige huvitavam on see, et naisi oli rohkem kui mehi. Ja sealt tuleb see jutt, et põhimõtteliselt mormoonid on nagu mitme naise pidajad. Ahaa, et siis et see tegelikult vajaduse põhine oli see olukord seal lihtsalt. Nii, aga ja siis see transitsioon, siis Sin City'sse kaua sa seal olid? Utahis siis terve suvi. Seal alguses töötasin linnapiirkondades, Caseville, siis jah, erinevad linnad, siis liikusin maapiirkondadesse. Seal oli äge töötada, et ma sõitsin muidugi 2 tundi tööle, aga nende maainimestega, saad aru, Ameerikas maainimesed on täpselt sellised nagu filmis. Nendel on laiad teksad nagu lastel ka. Suuke bling võõ. Saad aru, jukker bling võõ. Ja siis see tribuline bluus ja kõik on nagu sellised päriselt nagu filmis ka. Ja kauboi saapad. Vau, wow, kui lahe. Ja, päriselt. Eks siis äärmiselt stiilipuhas kogemus selle koha pealt. Olid seal 3 kuud. Kas sellega teenib mingit rahaga või see on peamiselt ikkagi kogemuse saamiseks? See esimene aasta on rohkem kogemus ja teine aasta sa juba lähed peale, et sa tead, mida sa teed. Sellepärast suve lõpus mul hakkas juba üsna hästi minema nagu müükidega, kõikide asjadega. Et siis juba nagu enam vähem teadsid, et kuidas nende inimestega suhelda, kuidas rääkida. Et selle, jah. Mis raamatud seal üldse müügil on? On mingisugune klassikalised juturaamatud või sa pead mingit spetsiifilist suunda peale suruma või kuidas sellega lood on? Ise valid, mida müüd või? Seal on nüüd õpperaamatud kõik. Ehk siis põhimõtteliselt Ameerikas muutus see süsteem mingi hetk ja nüüd vanemad ei oska siis õpilasi aidata. Sellepärast, et vanemad õppisid ühtemoodi ja nüüd õpilased peavad õppima teistmoodi seda samat süsteemi. Ja see on nagu tekitanud nagu sellise nii-öelda blokkaasi ette ja siis need raamatud, mis nagu põhiraamatud olid, need nagu seletasid siis 2 versiooni lahti, et nii-öelda aidata lapsi kodutöös, et lapsed saaksid aru paremini nagu, et mida nad tegema peavad koolis. Eks siis aitavad nende nii-öelda, selle nimi oli, skoori üles saada. Kui sul on kopp ees sellest teemast rääkima, siis sa võid öelda vabalt, aga kas sa pidid selle kõik ise kinni maksma sinna mineku või see keegi sponsoreeris seda või et need samad ettevõtted ja jällegi, et seda võib-olla stigmat ära, keegi siit selle ei orjasta, et umbes, et see maksavad sinu eest lennupiletid ja nii kaua sa pead seal töötama, kuni sa oled selle lennupiletite raha tagasi teeninud, nagu vahel on näiteks modellijäris, et kes välismaale lähevad, nad jäävadki sinna, sellepärast nad ei saa seda sponsor raha mitte kunagi tagasi ja lõpuks nii on. Et see ikkagi vabad käed on, seal mõeldan. Pigem on vabad käed, jah, et siis kui tõesti, meil oli vist 2 inimest, kes tulid augusti algul. Tulid üldse tagasi Eestisse, et lihtsalt ei pidanud vastu, et asi läks nagu nende jaoks liiga karmiks. Aga jah, põhimõtteliselt ongi nagu see, et sa pead selle viisa kinni maksma, siis on müügikool, siis on lennupiletid, et põhimõtteliselt kogu, jah, suurem osa sellest rahast tuligi sellest ühest kasiino võidust, kus me käsin. Õige, hästi ajastatud võit tegelikkuses. Aga kas sa kohe peale Superstari saadet mõtlesid, et sa jääd soolokarjääri tegema? Või sa oled mõelnud ka seda, et võib-olla peaks ennast kuskil bändis teostama? Või oli sul keegi nõuandja, kes üldse otsustas sinu eest selle pigem ära? Jah, peale Superstari saadet mul oli Universaliga oli laadileping ja siis peale seda me nagu, jah, ma olin vist üks esimesi, kes kõige kiiremini enda plaadiga välja tuli. Ja siis, jah, 10 lauluga album sai välja, siis me hakkasime Superstari bändiga käima esinemas üle Eesti igal pool. Ja siis mingi hetk kuidagi nagu
ta mingis mõttes vajus ära, sellepärast, et ma tulin Tallinnasse ja siis alguses elasin lihtsalt nendest esinemisrahadest ära, kõik oli elu oli ilus. Ja siis mingi hetk hakkas see nagu langema, et ei olnud nagu sellist supporti, mida ma nagu ootasin. Ja siis ma ise olin ka hästi nagu selline roheline, et kuidagi nagu tahtsin veel rohkem teada, et kuidas nagu Tallinnas siis hakkama saada, et artistina ja tollel hetkel ma nagu nii hästi hakkama ei saanud. Ja nüüd ma olen ikka veel siin ja pean vastu ja olen leidnud endale võimalused. Just ja nagu jällegi kui nüüd Eesti Laul näitab, siis aina uhkemaks ja suuremaks asi läheb. Aga bändi osas pigem tänu sellele Universal lepingule sa said aru, et pigem müüb paremini. Noh, miks ma küsin on see, et Evert... Bändiga mulle meeldib rohkem. Minu eelmine. Meeldib sulle bändiga rohkem? Rohkem, jah. Kindlasti rohkem, sellepärast bändil sul on tegelikult enda tiim on laval. Sa oled kogu aeg nõnda, et noh, kui ongi muidugi selline bänd, kellega koos sa tunned ennast laval vabamalt. Et bändi proovid ja kõik sellised pullid asjad, mida koos teha ja siis, kui sa oled laval, siis sa nagu annad nagu mingis mõttes palju rohkem endast välja kui see, et sa oled üksinda gitarriga ja ootad, et jah, muidugi seal nagu kaks võimalust on, kas sa oled Ed Sheeran või sa oled Kings of Leon. Absoluutselt, mõlemad muidugi väga võluvad ja ägedad on, aga jah, ei aru saada, ma saan isegi sellest, noh, tundub mulle ka loogiline, et bändiga on esiteks lihtsam ennast välja elada, sest sa nagu peegeldad energiat natukene enda tiimiga. Üksi on seda poluliselt keerulisem teha, aga kui üksi hakkama saad, siis on see jällegi suurem töövõit. Palju sa ise enda mussi kirjutad? Päris tihti. Mul on sahtlisse nii palju kirjutada, et mul on arvutit kõik täis juba. Kuidas su see loomeprotsess välja näeb? Kas sa võtad spetsiaalselt endale selle aja, et okei, reedest kuni pühapäeva nii 3-6 ma võtangi selle, et ma lähen eemale ja kirjutan muusikat või vastavalt sellele, et kui tuhin peale tuleb, siis tegeled sellega? Mul on pigem lihtsalt naturaalne tuhin. Et kõik nagu, noh, siis kui tuleb, siis ma olengi lihtsalt istun nii kaua, kuni silme eest hakkab mustaks minema, siis saad aru, et okei, sööma peab ka minema vahepeal. Et siis sellised tuhined on, et siis kui laul tohutult hästi kõlab, siis ma teen sellega nii kaua tööd ja vaeva, kuni ta siis kõlab täpselt mulle endale meeldivalt. Et laule mulle tohutult meeldib kirjutada ja neid ma teen siia maani. Kas sul on gitar ka abiks sellel ajal, kui sa kirjutad või mõtled, kas enne tuleb viis või enne tulevad sõnad sul? Enne tuleb viis ikka, no jah, enamasti tuleb viis. Vahest on nõnda ka, et sa ütled mingisuguse jaburuse välja ja hakkad mõtlema. Wow. See, wow. Siit annab. Nagu, pooleldi nagu selline, nagu, wow. See oli lause. Kas sul on mingi kodustuudio ka endal, et sa saaksid, kui mingi idee tuleb, kohe üles salvestada või jäävad need enamasti paperile? Jah, mul on kodustuudio, kõlarid, mikker, helikaart, terves nagu see põhikomplekt on olemas, et sellepärast, noh, mul ongi nagu läpakas ja kõik asjad on nagu muusika. Kõik on täis ühesõnaga salvestatud ja raisku ei lähe. Palju sa, mis sa arvad, mitu albumit sa elujooksul veel välja annad? Kui viljakas su karjäär saab olema? Kas sa oled nagu Toomas Anni, kes annab aastas 12 albumit? 12 albumit? No oli mingi aasta, kus ta andis 12 albumit välja. See oli pöörane. See oli see aasta, kus ta müüs ka Eestis kõige rohkem albumit. Tänu sellele muidugi viljakusel. No 12 albumit annad välja, siis müüd ka 12 albumit. Just. Eestis palju inimesi pole, on ju. Jah. Aga mis sinu arvates oleks ideaalne suhe? Mis perioodi tagant võiks uut muusikat plaadikujul avaldada? Või kas üldse sa näed sellel tulevikku, et plaate välja anda või läheb kõik interneti edasi? Interneti läheb kindlasti edasi see terve teema, aga mingis mõttes mulle meeldib see, et on hoitud nagu seda vinüüli klassikat. Et see, kui sul on vinüüli mängija kodus ja paned selle tööle, et see on nagu hoopis teine mingisugune maailm. Aga mõtleks perfektne, nagu, mida ma nagu kuna just tulin Ameerikast, nüüd tuli Eesti Laul peale, ma olen tegelenud sellega, et peale Eesti Laulu oleks perfektne, mida ma olen näinud teiste puhul ka, vähemalt aasta perioodis, kui sa jagad neljaks, on siis neli laulu. Põhimõtteliselt see on nagu miinimum ja topelt on juba nagu perfektne. Et... Kui sa esimese albumi välja andsid, sa otsid hästi kiiresti, oli 10 lugu Universaliga, kaua te salvestasite seda? Me käisime Soomes salvestamas, me käisime Saksamaal salvestamas. Miks see nii on? Miks välismaale minnakse? Kas Eestis ei ole siis nõnda häid
inimesi, kes sellega tegeleks või siis Universali endal on omad inimesed lihtsalt Soomes, Saksamaal ja neil mugavam lihtsam? Jah, see oli üks produtsent, kellega koos me tööd tegime, Kim Wennerström, kellega koos me tegime selle laadi valmis. Ja tema nüüd sebitud olid need stuudiod, et temale meeldis seal nagu tööd teha, et oligi Soomes ja Saksamaal oli siis tal enda stuudio, kus tale meeldis. Okei. Ehk siis käisite mitmes riigis ja korraga, kas olid 24 tundi päevad või kuidas see protsess välja nägi, et või tegite paar tundi iga päev, et hääl püsiks ja see oli need on ka erinevaid. See oli nii kiiruse peale. See oli nõnda. Oli vaja kiirelt välja anda, jah? Jah, kui üks laul oli juba nõnda, et kuulasid ära, oho, see töötab, toi, see jääb. Siis oli kohe võeti järguni. Et tegelikult kokku meil oli 10 laulu tuli välja, kokku oli 14 laulu. Et osad laulud jäid nii-öelda kardinate tahaga, et siis sealt oli nagu mingisugune valiku võimalus. Aga kuidas sul see oli, kas sa said ette valmistada ka, et saadeti sul laulud ette, nüüd õpi need 10 lugu pähe või põhimõtteliselt lähed stuudiosse, anti lugu ette, paned klapid pähe, okei, ma nüüd proovin ja siis lõik haaval. Ja ei, noh, see kuidagi töötas nõnda, et ma aitasin sõnu ka kirjutada ja aitasin viisi kirjutada. Eks sa olid ikkagi 100% kaasatud sellesse kogu protsessi. See on haruldane muuses superstari võitjate puhul minu teada. Tavaliselt ühe loo võibolla lastakse neil kaasa lüüa midagi, aga tegelikkuses väga palju nad ei saa. Tihti peale produtsendid teevad ära kõik asjad. Ma käisingi nagu nõnda, et ma tahan kaasas keema, tahan, et see oleks võimalikult minu nägu ja kõik see, et ma saatsin alguses esimene asja oligi see, et ma saatsin kõik kogu enda sahtle põhja asjad. Ja siis nad valisid teatud asjad välja, mis nendele meeldis seal. Ja siis sealt nagu hakkasime edasi tegema ja siis tulid laulukirjutamislaagrid, siis sealt võtsime juba mingit materjali, näiteks sinule on kirjutatud laulukirjutamislaagris, Lendame koos on kirjutatud laulukirjutamislaagris, see oli veel Karl Ander Reismanniga ja Kim Wennerström oli ka seal ja seal ma sain Kimiga esimest korda tuttavaks ja siis tema nii-öelda tuli siis tegema plaati. Palju sa ise praegu üldse, see superstari saada, eriti kui sa oled selle ära võitnud, see käib sinuga mingil määral terve elu kaasas. Ja ilmselgelt me oleme täna ka selle päris pikalt peatunud, aga palju sa ise jälgid nüüd need peale sind tulnud hooaegu? Kas sa hoiad, on sul omad fännid, lemmikud, käid sa isegi võibolla kohal, ütled, et you can do it, kid ja oled. On võibolla mõni noor laulja sinu poole pöördunud enne superstari finaali minemist, et oskad nõu anda, mida teha, kuidas käituda ja nii edasi. Palju sa seotud sellega oled endiselt? Superstariga. No, kas sa seda hooaega vaatasid? Seda hooaega vaatasin küll ja ma ütleks, et nagu selle hooaja selline anne oli tohutult kõrge. Muidugi ma Anti poolt ootan tohutult nagu sellist uut muusikat, et millal tuleb. Et nüüd on nagu kuidagi, no, ma ei tea, kas see on asi minus või mulle jääb selline tunne. Kuidas sa tunned, et kas ta on natuke varju jäänud? On. Ma ise just mõtlesin ka, et ma kuulan su lõpuni ja ütlen ka, et selles mõttes ma saan aru, miks seda kiirust sulle ka peale pandi peale võitu. Et tegelikuses on aeg seda rauda taguda, sest vahel see võimalus kaab ära. Või Anti puhul muidugi tal on neid võimalusi rohkem, sest ta võitis. Aga üldiselt see on praegu parim aeg neil tegelikuses hoida ennast rohkem pildis. Et ma ise tunnen ka, et Ant on veidikene varju jäänud isegi mõne teise finalisti kõrval, kes on see aasta, kes ei võitnud. Alika. just. See on ülikõva laulja. See on tõesti nõnda, et Alika ikka rühib. See on äge näha töötavat inimest. Ja töötab ja muidugi once in a million talent ka enda hääle poolest. Ma käisin Alika hooajal, käisin üle nüüd siis 14 aasta. Kui ma viimati seal Superstari saates kaasas käisin ja möllasin ja seal stuudios olin, käisin igat saadet kaasa elamas, sellepärast, et Vanda, kes jõudis ka finaali ja minu hea sõber, siis ma käisin temale kaasa elamas, aga mingil hetkel sa saad aru, et vaatamata sellel, et Vanda on hea sõber, ma hoian tal elu lõpuni pöialt, loodan, et ta võidab, aga mul ei oleks ka üldse kurb meel, kui Alika võidaks, et ta on lihtsalt nii kuredi hea. Et kui see aasta ma võitsin Marta Lottale samamoodi pöialt, et sellepärast, et ma mõtlesin, et ta lihtsalt väärib seda võitu ja nii edasi, siis ma olin nagu rohkem löödud, kui ta välja kukkus, kui siis, kui Vanda lõpuks välja kukkus. Seda küll, jah. Seda võrdlusmomenti. Siin chatis küsitakse, kas sa numbriliselt oskad ka enam vähem välja tuua, pluss miinus, ma ei tea mitu. Palju sul sahtlisse kirjutatud lugu see olla võiks? Numbriliselt? Oi. Et see annaks meil vihje, kas see on 50, see on 500 või see on 5? Oota, ma korra vaatan. Sul on kusagi vaata, pilu. Mul on nagu tavaliselt, mida ma teen. Ma teen hääle ja salvestusi erinevatest lugudest ja neid muidugi mul oli vahepeal telefon ka, aga neid on praegu telefonis kokku 658
658 on täiesti crazy, kui viljakas sa oled. Wow, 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 wow. Aga no jah, see nende vahel on muidugi, see on, ma ei tea, ma olen praegu puffiks löödud sellest numbrist, ma oleks osanud arvata, et... See ongi nagu need lood, mida... Nagu sa elad ja hingad ikka muusikat, jah. Mul on selline tunne, kus sul muudeks asjadeks aega jääb. Rääkides siis muudest asjadest, ma mõtlengi, et sa otsustasid võibolla, kas see oli sellel ajal, kui sa tundsid, et seda tuge jääb vähemaks ja võibolla need keikad vajusid Tallinnas ära, kui sa otsustasid õppima minna, kas sa ootad sotsiaalmeediat? Suhtekorraldust. Ja, suhtekorraldust ja reklaami mm-hmm. ja siis ma olin suhtekorralduse poole peal ja õppisin natukene lisaks reklaamiga. Kus see idee tuli see minna nüüd suhtekorraldust õppima, mille järgi sa seda valisid? Noh, kui ma neid asju lugesin seal, et noh, ülikooli ma tahtsin minna. Mm-hmm. Et esimene unistus oli ülikool, sellepärast, et gümnaasiumis noh, ma olin selline bändipoiss, mõtlesin, et noh, ega see muusikast kaugemine jõua, kui gümnaasium saab tehtud, siis ma ainult muusikaga tegelen. Aga in the back of my mind, noh, põhimõtteliselt pea taga kuskil luu taga rääkis, et kuule, et tegelikult see ülikooli kiri aitaks mind järgmine selle tasavendele, kus ma tunnen ennast inimesena nagu kergemini jällegi mm-hmm. vaata. Ja siis ma hakkasin valima ja see tundus nagu kõige nagu sellisem ausam valik, kuhu minna, et nagu kuidas suhelda meediaga, kuidas suhelda avalikusega, kuidas, no seal toodigi kõik asjad välja nagu nii sisekommunikatsioon, väliskommunikatsioon, kriisikommunikatsioon, mm-hmm. kõik need kommunikatsiooni alad käidi läbi ja praeguses nagu ma töötan ka nagu robootikas, muidugi praegu nagu selline täielik poole kohaga, sest ma tegelen nii palju Eesti lauluga. Mm-hmm. et seal hästi palju seda saadud kasutada, et mingis mõttes õpetab see suhtekorraldus ka müüki. Yeah. Et, ja. Sinna ma tahtsingi jõuda, et huvitav, et palju see sulle kasuks on tulnud artistina, võibolla see PR ja kui oluline see on see enda kuvandi loomine siis inimestele. Kas sa teed seda teadlikult, et interviu siis annad mingis kindlas stiilis või nii edasi tagasi, et palju sa seda reaalselt päris elus seal omandatud kasutad? Eks ma ei ole nagu seda enne ülikooli nii palju jälginud, aga nüüd, mida rohkem ma jälgin, ma saan nagu teiste inimeste puhul nagu rohkem aru seda, et kuhu suunda ta suundub enda intervjuuga või mis... Aha, et sa oskad jälgida, et mis nõks kusagil kasutatakse ja nii edasi, et sa saad sellest kõigest aru. Mm-hmm. Aga see nüüd Eesti laulu eel on muidugi hea aeg seda kõike kasutada. Kas sul on mingisugune... Suur teie tiim on üldse Eesti lauluga, kellega te lähete sinna? Palju teid on, kes sellega seotud on? Seal on nüüd 1, 2, 3, 4... Põhimõtteliselt Eestist on siis 5 inimest ja... Mannergu pealt, kes nagu võibolla nii palju nagu suurt rolli ei mängi, aga nad annavad nagu enda inputi, siis see kellega me nüüd laulukirjutajad hoiame ka koos, mm-hmm. on nüüd ka välismaalt 1, 2 ja nüüd jah, eks meil on erinevaid nagu selliseid info edasi andid ka, näiteks jah, Itaka Maria aitab laulmisega, siis on Miguel Chilist, kes aitab täpselt samamoodi meediaga ja kuidas nagu paremini turundada ennast läbi meedia, et nagu hästi palju nagu sellised erinevaid. Kas nad teevad seda kõike usust ja lootusest või potentsiaalist tulevast edu saada või nad kõik on ka palgalised töötajad? Ilma, ma ei taha siin küsida kuskilt otsast sinu rahakotti surkida või uurida, palju nad raha saavad, vaid et kes selle kõike kinni maksab, on minu küsimus. Jah, eks osad on selline pro bono mm-hmm. ja teised peab kinni maksma, et saada nagu head lava showd ja sellist asja siis olema otsinud sponsorid ka erinevaid, et sellest nagu maailmas hakkama saada ja pakkuda võimalikult ägedat Eesti laulu esinemist. Et eks arve saadatakse siis peale Eesti laulu. Ja küll. Eks sellest heast esinemisest ja võibolla tiimist ma tahtsingi rääkida, et ma korra tulen sinu jala juurde tagasi, et ilmselgelt on vaja kuidagi ära lahendada, aga see olukord, et sa, noh, kuigi sa kaotad enda kipsi ära vahetult enne finaali, eks siis sa jõua seal väga palju hüpata ja karata, isegi kui su tahe on suur, mm. Mis sa teed on ju jalaga, mida sa ei ole 2 kuud kasutanud. Siis kuidas te selle olukorra ära lahendate või on see saladus? No eks see ongi põhjus, miks me oleme välja poolt veel nagu sisse haaranud erinevat jõudu. Egert, Jaagub Tuisk on näiteks meil abiks, et võimalikult nagu, jah, me pidime terve asja ümber muutma ja, mm-hmm. ja seda oli vaja kiiresti teha. Ja nüüd meil ongi nagu mina alguses üldse koos Sääraga oleme suure sellise poodiumi peal alguses, et istume üldse ja tantsijad
nii-öelda räägivad seda storyt, aga eks seda ole rohkem, ma ei taha seda ust avada. Jaa, absoluutselt põnev ongi, saamegi näha siis, kui see õige aeg on. Kas sul oli korraks murekoht ka, et äkki sulle Eesti laul ära, kui see õnnetus juhtus või sa teadsid kohe, et küll mingi lahendus tuleb sellele? Ma olin nii suurt nende valuvaigistjate all, et ma ei mõelnud mitte midagi. Ma olin pool jaanuari, ma olingi ainult voodihaige. Mm-hmm. See oli nii õudne tegelikult. Ma ei ole üldse selline inimene, kes suudaks voodis istuda ja lihtsalt chillata. See oli mingis mõttes üks väga raske periood olnud, terve see jaanuar mm-hmm. olnud. Nüüd ma nii ootan, millal sa terveks saad. Ma küsisin, mul käis üleeile külas sinu kaasfinalist Eesti Laulul Korea ja küsisin Korealt, mis on tema chance võita, mis ta arvab, mis on tema protsent. Ta ütles mul ühe numbri. Ma küsin sinult seda sama, mina pokkile mängijana, mind huvitavad numbrid, statistika ja kõik see muu. Mis sa arvad, mis on tõenäosus, et Uudo Sepp ja Särah lähevad Eurovisioonile? Ma ei tea, miks, aga ma olen nii palju keskendunud sellele, et see kõik oleneb inimestest, kes hääletavad, kui palju nendel usku on meie vastu, et nagu kõik langeb selleni, et kui hea esitus me teeme finaalis. Sa arvad, et see mängib väga suurt rolli, see live esitus sellel hetkel ja kuidas see mõjub? Mm-hmm. Ja noh, sellepärast, et meil ei ole taga suurt plaadifirmat, meile põhimõtteliselt sellised nagu... plusse ei ole, et nüüd ongi nagu see, et kui palju me inimestele selle lauluga ja showga hing lähme. Mm-hmm. Aga ma tahaksin öelda seda, et kõike võib juhtuda. Kõike võib juhtuda? Ja, ehk siis 50-50. 50-50, sobib. Sobib väga hästi vastuseks. Uudo, aitäh sulle, et sa külla tulid. Ma soovin sulle väga palju edu Eesti Laulul ja üldse edaspidi kõiges ja mul on tohutult... Ütlen ausalt, nagu ma ütlesin saate alguses, ma tulin see inspiratsiooni koguma, siis inspiratsiooni ma sain hästi soe ja tore tunne oli. Igatahes veel kord, thanks, et tulid. Aitäh sulle ka, Kristjan.